Sa va, mon frèr Jean-Claude Coindin, sa va, Kanal Austral ? Ah, ouais. Sa va, mon frèr Bertrand ? Oui. Bernard. Bernard, excusez-moi. Bernard, c'est pas grave. Excusez-moi. Eh, dis-moi, tu es avec qui, là ? Là, je suis avec un grand monsieur. Oui, je le vois, là. Silvio Louise, oui, qui est avec moi. Justement, la première fois qu'il vient au Kanal Austral. Première fois. Et il m'a dit, il m'a bousculé au contraire de dire, Ah bon ? « Eh, je veux aller Kanal Austral, je veux aller Kanal Austral. » Voilà, il est là aujourd'hui. Ah ben, ah, voilà, voilà, voilà. Ouais. Et voilà, ou lé Kanal Austral. Voilà, il est là. Hein ? Moin, première fois, moin reprézant. Première fois ? Première fois, moin vien Kanal Austral. Hein. Zamé, toultan, banna i koz Kanal Austral. Moin dézir pou vien Kanal Austral, moin pa rési. Mé zordi, moin vien la, moin pé vien dan in konsèr avèk Jérôme, moin pé zoué, moin pé shanté. Mé moin bien kontan, moin vien Kanal Austral. Zordi, moin koné kot Kanal Austral lété. Ah. La Rényon. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, je vais aller voir Gérard. Gérard, Gérard, le 10 juin, c'est-à-dire ce samedi-là, un grand spectacle, Cassia Roots. Le 10 juin, Cassia Roots, la flamme mauricienne. Oui. La flamme mauricienne avec Cassia Roots et les invités que Dany Magnan a invités. Il est là, Dany. Yes I, yes I. Oui. Oui, c'est la fête, bien sûr, avec Kanal Austral, qui nous donne un grand coup de main, hein, Kanal Austral, et Silvio Louise, Nancy Desrougères, Laura Beck, Bruno Malcolm, il y a aussi Sky to Be, Alain Ramanisum, c'est Cassia Roots, Alain Lafleur, et Sky to Be aussi. Il y a d'autres artistes réunionnais qui sera de notre, le samedi 10 juin, ouais, ouais, au Expobat. D'accord. Cassia Roots, Cassia. Quand on parle de Cassia, on peut pas oublier Gérard, lui qui était l'arrangeur. C'est toi qui as arrangé tous les musiques, hein. Hein, les textes, tu les as laissés pour eux. Toi, tu as pris la musique. Oui. La musique, le son, ça vient de mon cœur. Et même les textes, c'est moi qui corrige et écrit aussi pour Cassia Roots. Ah, d'accord, d'accord. Et Alain Ramanisum, Alain Lafleur aussi qui écrit. D'accord. Quand on dit Cassia Roots, c'est Cassia, la racine, vraiment, l'origine, l'origine, le son. Le son. Eh, Jean-Claude, vous allez fermer les yeux ce jour-là, peut-être, si vous voulez, écoutez le son Cassia Roots. Ah. Vous allez entendre le son Cassia Roots. D'accord, d'accord. Alors, je sais pas, à l'heure où on parle, il est 19 heures et donc, bon, les places sont prises et ça va être plein, plein, plein ce samedi soir, mais peut-être que si on appelle Dany, qui est en train de faire son intéressant de l'autre côté là-bas. Non, mais c'est public. Oui, oui, c'est public. Je sais, Dany. Je sais, Dany, mais on va trouver encore quelques places pour les retardataires, bien sûr, hein. Allez-y. Prenez pas votre temps, parce que la place va être complète. Prenez vos places. Venez s'amuser au La Flamme Mauricienne. Flamme Mauricienne, hein, au théâtre de Saint-Gilles ce samedi. C'est Expobat. Oui. Ah oui, oui, oui. Ouais, au théâtre de Saint-Gilles, Expobat Saint-Paul. Saint-Paul. Samedi 10 juin, à partir de, Dany ? Oui. À partir de 19 heures sur Parc Exposition de Saint-Paul. Combien d'heures ? Ben, nous, on va faire 3 heures de concert. 3 heures de concert ? Ben oui, ben avec, tu sais. Mais ils vont tenir ? Hein ? 3 heures de concert ? Non, ils vont tenir parce que, connais quoi ? Moi, mais c'est la seule personne, c'est Magnan, en fin de compte, la seule personne qui fait ça. Magnan Family ? Oui, quand on dit la Flamme Mauricienne, nous, on met toujours Réunionnais dedans. Ouais. Avec nous. Alors, donc, ça veut dire, il y a qui comme ça, là, Dany ? Non, au total, on va tourner sur 25 artistes. 25 ? Confus, les Réunionnais et Mauriciens et les musiciens. Ouais. Tous les artistes, Gérard cité, qui dit Laura Beck, Alain Ramanisum, qui dit Silvio Louis, Nancy Desrougères. Ben, en fin de compte, Gérard, mais, alors, les artistes de La Réunion, il y a qui ? Ah, déza, si mi di, ouais, bon, domoun i wa. Qui ça ? Ben, nana Racine des Îles. Ah, Racine des Îles. Non, mi antann pa, non, mi antann pa, un Gérard aussi, hein, pareil, hein. Mais même pas le même Gérard, un autre Gérard. Ah, ben, non, ankor Zia, tu vois, na Quentin, sé bann jenn marmay ke nou vé mèt osi. En avant. Ben, oui, é sa, kan nou néna la ti, koman dir sa, in propozision. Oui. Mi vé sa i mèt, an fin de kont, dan Magnan, kan ou la rant, ou vien konm in fami, sa vé dir sa kontinié. Ouais. Épi, mi koné, néna Morisien, Rényoné, na isi, hein. Ou néna Cliff Azor. Bien sûr. Ben, sa, i fo mèt dedan. Eh, sa i shant tabala, li, hein. Oui, non. Mi koné, mi koné, sa i shant tabala. Non, tabala. Eh, li sera la osi avèk nou, oui, mé non, non, Zia osi, Zia, ou koné. Zia. Ah, moin, mé pou lé jan ki fé du séga, kèl ke soi. Moin, sé le séga, mi défann in produi le san indien, moin, tu vois. Bien sûr, bien sûr. É mi défann osi, ki di, kan ou fé la flam kréol, sétadir tout konfizion, tout lé Karaïb, lé kréol. Dakor, dakor. Sé mon lobzèktif. Moin, mi donn tout le moun randévou. Osi, eskiz amoin, ben osi, néna in artis, ben, ke mi té yèm osi, ben, i koné, La Rényon i yèm ali. Sky to Be lé la, mi di toujour la, mi di sa sou sèn, pétèt ke lézot pankor di, in. Mi di sa sou sèn de Kanal Austral. Kanal Austral. Bin, Sky to Be lé prézan, lé la osi, in. Donk, si le gars i défann, ke in gars i défann séga, ke soi l'Océan Indien, Maurice, Réunion, bin, moin lé pou sa. Dakor, lé bon, lé bon. Apré, Gérard, kisa nou néna konm isi la, konm artis la, morisien ki va nou rozoinn se samdi la ? Sa sé nout éné, Silvio Louise, Katia Kréol, Matounaté, Matant Mérisa, Poisson Salé. Ah, poisson salé. Ah, ça, j'adore. À Maurice, j'adore poisson salé. Ça, c'est mon truc, mon plat préféré. Oui, qui sera là et très content d'être là ce soir avec vous, à Kanal Austral et d'être présent le 10 à la Flamme Créole, la Flamme mauricienne. Tu m'as dit tout à l'heure, hein, qu'il est capable de nous faire un petit a cappella comme ça. Ouais, il est comme ça, lui, hein, il peut chanter n'importe quel mot. Tu m'as dit, hein, c'est toi qui m'as dit, hein. Il est comme Daniel Waro, lui. Il chante tout le temps. Il chante tout le temps, lui. C'est vrai, ça ? Un petit a cappella, une chanson qui a bien marché. Ah, mé moin, moin bon garson, moin pa kontan bonbon. Si moin ti kontan bon kou, zordi moin pèrdi mon lavi. Ah, mé moin, moin bon garson, moin pa kontan tousé. Si moin ti kontan tousé, zordi moin pèrdi mon ponyé. Akoz in bout poison salé, si nou ma pèrdi mon lavi. Akoz in papay, madam, moin pou pèrdi mon ponyé. Akoz in bout poison salé, si nou ma pèrdi mon ponyé. Akoz in papay, madam, moin pou pèrdi mon ponyé. Ouais, ouais. Bon, samedi 10 juin. La Flamme Mauricienne. La Flamme Mauricienne. Expobat. Oui, mi vé dir in ti mésaz. Oui. Bin, mi donn, bon, apré, mi vé dir in ti mésaz, hein. Oui, di mésaz, di mésaz. Ke ma pa u le tan partaz sa avèk ou. Moin té invité a l'île Maurice sèt ané, pi lané dèrnièr, in ti pé pou le festival kréol. Bin, mi vé dir, la, moin té, pou la prézantasion de Cassia, l'album Cassia Roots, moin té invité par mésyé Gérard Louis, é avèk in gran sosiété laba, i apèl, Gérard ? L'agence Immédiat de Rama Poonoosamy nous a invités, on a invité Magnan la semaine dernière, Cassia Roots, Audience du Auditorium, à Phoenix la semaine dernière, oui. Ouais. Juste dans le rond-point de Phoenix. Voilà, le 3 juin. Oui. Et Cassia Roots a invité, et l'agence Immédiat a invité en première partie le groupe Magnan, que je suis très fier d'inviter le groupe réunionnais et aussi qui fait beaucoup pour la musique mauricienne, la musique de l'océan Indien. D'accord. Ouais, c'est super ça, comme ça. Donc, Maurice qui invite La Réunion et La Réunion qui invite Maurice. Non, mé sèt ésanz-la, mi vé mintien. Gérard la tout konpri. Bin, Gérard la mèt amoin an anbiskad, parske mi ariv konmsa, mi kroi sé in ti trik, moin. Ouais. Mé sé in trik konm tout le moun i fé. Sak i fo, sé dé gro trik. Konm sé dé gro prodiktèr. Gérard la di, Dany, mi vé mèt Magnan mon rèv. É di amoin, sé pa fini. É l'organizatèr ma di, tu as fait un bon travail ici. Ma di, sé pa évidan pou zoué dovan Morisien, té. Ah. Konpran ? A Maurice, mi parl, ouais, pa isi. Ouais, ouais. Zoué dovan Morisien, Maurice, pou domoun i vien oir aou. La sal, moin lavé pèr, hein. Mi di, Gérard, i gingn pa pèrsone, Gérard. I di, tu vas voir. Eh ben, on a essayé, on a fait. Même si on est confronté des fois dans la vie avec beaucoup de choses, mais on a fait un spectacle, il était super, é mi vé kontinié é le partaz. Mi di Morisien, mèm si di in Morisien vien isi, Morisien invit amoin laba, mi vé ral tout lé Rényoné, moin la, La Rényoné, mi mèn laba avèk moin, par le biais de Gérard Louis, é la, Cassia Roots, mi donn azot randévou, Expobat Saint-Paul, sur, ben, dans mon quartier, en fin de compte. Mi vé fé sa, en fin de compte, mi invit banna, Cassia Roots présente son nouvel album, avec beaucoup d'invités, l'entourage, là-dessus. Ékout Kanal Austral, ou va konèt la suit, mi kontinié pou ékrir quels sont les artistes que j'ai oubliés. Lé bon, inkièt pa, inkièt pa, nou va ékrir, nou, hein. Merci. Lé bon, Bernard, di amoin, bon, mèrsi, donk. Eh ben, merci beaucoup, hein, pou sak zot i fé La Réunion, merci beaucoup pou sak zot i fé pou La Réunion, super. On le fait pour le peuple. Pour le peuple, alors. Bravo. Merci, merci. Merci beaucoup. Merci, Dany. Merci, merci, Gérard. Merci, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Mé lé kontan parske mon papa té fé sa lontan. Ah bon ? A shak foi li té remèrsi kèlkin, li té anlèv son shapo. Hein ? Merci bien. Pas de quoi. In ti mo. Ah ouais, mi vé in zour ke Sky to Be vien fé in kuizine avèk moin. Mi invit aou Sky to Be, vien fé in kuizine nou dé ansanm. Li gingn kuiziné, li ? Vien nou fé nou dé. Li gingn kuiziné ? Ah, nou fé nou dé. Ou lé sir li gingn kuiziné ? Oui, mi di aou li gingn. Bon, ben, si li gingn, lé bon, alor. Ok. Lé bon ? Allez, à bientôt. Allez, hein ? Salut. Allez.